Añárar alekín, saiya, añárar alekín, añárar alekín hoóde ehón maincóre hoóde bát uddá di no farer, bát tat di no farer. Héçe hoóde ínte hoóde gura gura fuain hodún zaiyóre hoóde héçe hoóde hoziya de ni, hoóde ítararé dourai di féle. Ó Allah, hoi gura fua, hoiccá gura fua ya. Kengóriyóre bail gorí kengóri hotá hoóde, ó bazi ókkol, ó bazi ókkol, añára hoçé zai, kengóriyóre de añára e duniyaittú háiyat fúraiyé de, meçir tole kengóri táiyum de, endila gorí hotá hoó zanilé, banailé. Hítar báiye guaré, e foóila cúrut alekín uçé diya, alekín yá atiyar noólo, atiyar handor noólo, alekín yá atiyar handor noólo. Fara fara manúic komiti bana dil di. Fottí fara fara. Kintu maincé de inde hono zanai de manúic de inde nai. Fottí fara fara banai dil di. Toi banai dil de dóre farar mazé zodi se añárar farattú ancto zon manúic mari félaiye. Ancto zon manúic mara háiye. Montorín alekíne maijjé de no. E eçé hoóide fua ítar báiye gua. Hítare bicí mana goittó. E rasta rasta no zaiyóre bil fáçiyóre uçé nemere zaiyóre lagai dito ki folona engori, dosona engori, engori. Hítare lagai dile ítarare loi zaiyóre dóri gunare loi to maitto doitto en goijjé de ya. Ekeni ya guli no mare nasa gáiye. Íte lagai dito. Te faijja fuainde dóri, tui edin bazi goron no hoiyóle, hoçé gara felail hone hoibo? Ho sorgin mare ade bafore dil. Fuai baiye ya eçé ki hoór? Ya refugee kempot zai, Turkiya, Malaysia, hoóde añárar alekín, ehón hoóde fuaindor bát di no farer. Só ya, ebbe hoddúr loi gel goi de só. Hoddúr loi gel goi de só, kara, engori só saiyóla. Tó bazi ókkol, tó hare hoitam? Alekíne fottí din dhakar manúic. Alekíne zedukkún hátiyar tal ókkol daháiye. Alekíne tó hoóde hátiyar nai, folana nai, training nai. Fottí din video gorí dahá. Tó óre maincóre bekuf banai dite hotá in hoór. In añár báifotor hotá hoite báifot, báifot. Faijja ebbere hásor bútottu. Hásor bútottu. Tó eçé hare hoitam bazi, hare hoitam. Aró uggwá fua. Ítar nam Nur Becór. Ítar nam Nur Becór. Baade tar bafor nam Gura Miya. Tar maar nam Soloma Hatu. Ei Gura Miyar bái uggwá Ula Miya hoóde, Ula Miya aró 4-5 bosór zalor mazé ailla accíl decót táite. Ehóno Mokka Córif asé. Ei te Nur Becór ze hoóde ítar bái uggwá asé, ítar nam Usman Folla, Usman Folla. Mokka Córifot asé. Tóile uite óre Malaysia zaiyóre, Malaysia zaiyóre, hoóde Ataulla uçónor zoriya hoóde añára dec báñgi gel goijja. Só saiyóla. Tattí, decót walla biça nai diya. Biça, walla biça nai, tará tó bafor dinna biça nai. Tó toré ki fai eçé in hotá in hoibálla? Toré in hoitó kiyólla hoibálla de? Tará lamattú añár zobin asé. Lekin zobinor uottú goru toru añáre de rasta asé. E surotor uore añárattú zobin olattú uor mikká uçí no fare de. Noóile añárar matá kila, ítara mura haindá ma gór bañdí di. Kila Ataullar bonnai goródde, óde Ataullar zoriya dec báñgi de. Dec báñgi hoile añáttu hó boitto de. E fottí gurubot koi. Añárattú naro, añáttu naro, añára no, añáttu naro bec zobin ola, bec guda ola, bec muca ola. Eçé nai uddá añárar farar mazé, añára kur kalimma nai uddá. Añár mukóttu de noni óile Ataullar zoriya añárattú dec báñgi buli hoó no zar. Dec báñgi hone? 78 rujir mazé ei ARSA ola. 92 mazé ei ARSA ola. Iarare fana gorí felaiyé de. Tóile leke 2016 gom mazé de. Hóde hóde ítara ARSA ola ítara loi zoin dilo. Añárar Arkan Armyre dóri Arkan Army nam dilo. Ítara zoin donor zoriya añárare fana goilló de. Mog yó nele añárare Mog aine baitto to. Añárar cótkora 5 kom, 1 kom 100 musolman, cótom ekzon goittó de Mog. Hé Mog kengori añárar aiyóre, ekkubar 2000, 2500 aiyóre añárar farar mazé goru zorai bát háilo de, manúic de iciya, goru zorai bát háilo de. Ei ARSA zoriya no ne. Ei ziri fuain mailló de, ziri fuain. Ziri fuainore e Saudi Arabottu, UIC, UIC ttu hagor nelai, Bangladecor sorkarore dil bor rezaiya, rezaiya, lezaiya. Lezar mani zano no báiyain? Leza hoó de ítarare zodi dóro fúçor mazé uá gorí gari dile ar tuli no faribó. Iyót fúrai zaibo de. Iyót mori zaibo de. E lezaiya, Bangladecór sorkaroré di, Bangladecór sorkar loi biri, APP 8 lombor APP yián, 12 lombor APP yián, 14 lombor APP yián, ARSU, Mog bagi faddá ye biriyóre Ataullaré mailló de, Ataullaré mailló de. Tóre Ataulla hókkor manúic, Allah ítararé basaiyé. Ar noóile fañsdá ye sairó kultu goré dila, honó zongolor córe no, foinna zagat mazé guli mari, eddin erar lorai gorí, ítarar kessú gorí no fare de Allah dile, tara zaigói faijje. Aicá zailói, ére bóle yar re fugga mori giyói. Re moille, re moille, re mari felaiyé de yián, asami hone dilo de, re for asami, yián mokoddima hone banaiyé de, óite fare, ei, giyattú, Ukiya tana, Ukiya tana. Tó Ukiya tana ziyán asé, yiáno Mog bagir zaga, Mog Sammar zaga. Yiáno Arkan. Añárar ekulor Arkan, musolmanor Arkan, okulor Arkan, Mog, Samma, musolmanor tini zonor Arkan yián. Yiánoré Bangladecór sorkare hítararé ferini, eçé zen Mogoré Rekain ferini hoi Mogoré diyé, uçé yó híanoré Bandorbon zila híanoré Mogoré ferini yián tararé sira gorí diyé. Tará hétalla bol goródde yá. Tará hétalla bol goródde. Tóile hé zaga yíanor mazé maijja, Bormar zaga 0 point hoddé yíanor mazé. Itará kiyólla maitté gellé de? APBn fulisor ki goijjé de? Tará ela, italla, iballa mokoddima dilo de, manúic uggúa mari felaiyó de. Toi manúic maille hono no hono maijjé, hono no hono maijjé. Óta asé no, hono de guli har gulit foijjé moijjé de. Óuk, moijjé morok. Moille yó sorkar, Bangladecór sorkar to hámaka huá boitto de. Tuáñrar eçé, tuáñrar eçé hono zaito hoiyé? Yián to hono Bangladec no. Yián to Bangladec no. Ki tarár kiyólla maitté giyói de? Hók hotá hoilé endilla huá no foribó né? Tóile Bangladecór ite Ataullah Bamor zunire zabin dibo, zabin de, zabin no dibo. Zabin dite ki gora foribó hoó faro ni? Bangla sorkarottu héçe zibá uggúa mokoddimar fail uggúa no banane, ite aca, ite manúic maijjé, ar zone hoó de ite dhakaiti goijjé, ar zone hoó de ite fathi goijjé, ar zone hoó de ite mani suri goijjé. Eçé boi uwar mazé leká asé uwá. Zibá Ukiya tanattú lekí diyé íba mazé leká asé. Eçé Ataullaye manúic maijjé de hoi leká asé. Tó kuthor sáfe, adalote tó kúnir asamire zabin dibo né? Kúnir asamire zabin dibo né? Hén de né? Hín ziyón mare de hono sáfe mare de no. Uçé kitab loiyóre mare de. Hadis meli sai, kúni goijjé de taré kengóra foribó, fáñci diya foribó, fathi goijjé de taré 2 bosór ziyól maribó, e? Suri goijjé de taré 6 mas ziyól maribó, héntu mare de. Títarar morang de tuli diyé de bekkúne endilla, bekkúne mani kúni goijjé de, kúni goijjé de. Héçe ar uggúa Medira, Medir uggúa mastor Dil Muhammod hoitó. Asé né nai hozani besara uwá. Íte bóle, iyáde, iyar mazé, rifujir kemfor mazé fúsfas gorí iyáde beci uiththé, Ingerazi fori faijjé de bóle, le mani 17 point 17. Goru soraito to no rakí, añára decót gele 17 indare goru soraibálla, goru soraibálla to no rakí. Ítarare no faribó táki ori ítara goru soraibálla. Te uite bóle Dil Muhammod hoi dibe, hotá tará buzai tuzai dito, te Indonesia gele teli ítarare. Te taró dóriyore, híte maral goijjé bóle. Te maral kes ot zabin nai. To ehón añárar hotá óilde bazi ókkol, añárar háin nai, añárar háin nai. Zeto dur foijjonto Awami Lig sorkar asé, ene BNP sorkar óiye de eri, Sitangor mazé Awami Lig zedún fulic asé, kuthor boro asé, bekkún Awami Lig ín. Ere hono bodolde né? Mokoddima banail de ítara, hítara Awami Lig sorkaror zobanar mazé Ataullaye kúni goijjé, en hoile, en hoiye, iya BNP sorkar aicce, ita noito bála manúic en hoibo né, en hoibo né, manúic dór gua. Ki o masor mazé endilla hoile, e masor endilla hoibo né, endilla hoile de ítara, hítara ora oibo ziyól. Fol kes aibo. Fol kes hoide buzó né tuáñra? Fol kes hoide kiyóre hoibar ni? Noiya manúic uggúare asami dile, hítara ore dóri, ore giya mazé kuthor said gori said, ite hoide nidoci. Nidoci hoile ei báiye, ó ze báiye asami dile talla kes gori fare. Kes gori fare. Kes goribo de añí asami lan de añáre zodi 1 bosór ziyól marile, uitalla 4 bosór maribo. Noiya kes goijjé de yíanolla. Misá mamala hoiyóre. Fol kes, fol kes. Eçé soón diya lidar óiye de eçé, edukkún lidari hotá hoódde ya, lidar ókkol goródde. Ítara húda Arkan Army nam diyé de yían suwal nam gorí no fare de, leader bóle, leader bóle, Mog bagile letti gorí gorí de bóle. Yían no zane de, ín honna kalla foijjé de, ín goru suda honna no na, ín goru suda honna foijjé de, ín gom honna no fore. Alil Mogor diyan hoi faitto, Mog loiyóre fottí din tara matbul gorér, hoó bula gorér, entry revokal gorér, bout dhoilla gorér. Tarare hotá hoiyé, "Ói folora, tui nai, tui yián kiyólla goijjós? Yián kiyólla goijjós? Tottú Arkan Army nam no diya no foitto né? Rakhine Army tui nam de, tóile añárar yián Arkan Army hoi añárar nam dile Arkan Army de eçé asé." Arkan Salvation Army hoi nam diyé de no né. Tui añárar fiçor uttú zaiyóre Moge Arkan Army hoi nam diyé. Bangladecor Jamuna News, Arkan Army, Arkan Tatmadaw, eh? Añárar bóle Janta Bahini. Ó bazi ól. Te ki hoiyum? Eçé hoibar hono fot nai. Ó bazi ól, tuáñra hotá tuli doni, mottú hotá hoó yó fore hámaka. Kintu ziyán Arkan Army ziyán hoó, tóile Arkan Army de híyan, eçé zeéne hóbor hoór, hóbor hoiya, Muhammad Sharif, tui de dukku nam no hoósa, Muhammad Sharif, baade, itar nam Ansari, foila cúrut Ansari, Muhammad Sharif, Ekaramullah, Abdul Hai, Abdul Hai, baade Nur Hawalong, ar uggwá ite giyari. Ehón hoiyé diya Abu Azzam, Abu Azzam ore mui endilla to tuaiyum de, ite Mokka ta fori ta tuai tuai de, ba tar górot dhaki giyé. Hóde iyó tai ta to hóde ekam ó nai, hóde fanka hái neçi neçi komputar loi hóbor tule de, hóde ite hóbor hóde. Firissa boinne din. Firissa óiye de. Híine fún maillo de ri. Ala nala hóbor hó hoi. ARSA en gorer, ARSA en gorer. Abdul Haiye fottí din no hóde ARSA zaiyóre hóde Walid en gorer maramari goijjé hoi. Tin Abdul Haiyore de, direct añí sira gorí ore, ekkán ítara de foóñsai diyum hoitám de. Tui de no sin, no sin, tui hóbor hoití kiyá? Arekkán Abdul Haiye ya, ere ya, Tutar diyar hóde na, Bilaiccór diya. Kiyamon halor mukót Bilaiccór diya. Kiyamon halor mukót Bilaiccór diyar mazé hóde, ei, Alekin loiyóre de hóde, giya loiyóre, Mog bagi loiyóre maramari óiye de, ei sei hotá hodin nelaila. Tui Bilaiccór diya hóde ba Tutar diya, loi bazaiya Tutar diya. Ehón MP Cáh Azanor diya gira bútore goi loiba. Olfo zaga yián. Kiyamon hal hóde Furma halor mukót. Ín añí ba horite banai dilam. Ere uggwá Gouzi bile bole, tare añí dilam ar. Te tare añí horita banai dilam, Tutar diyar. Hakikot saide te ehón añár hisabot te noile Nobi Sinnare support gore de manúic óibo, noile Islam Mahazore support gore, eçe accíl de manúic óibo. Te ahór to lombor do tani loi félaiye. Añáre hóde badar hóde, mobile lombor gua dese na. Mobile lombor kiyólla lager? Tui añár loi hotá hoi faro de no ne. Ó tolla onna fai hóde. Añí WhatsApp ot dile hola faidde no ne. Is Mokka Corif ot aiyó de, ya, mazé táke bole te, ki nam ho, Coukiya táke de, Coukiya táke de, tar loi hotá tara hoila hoiddin hoilam. Ahór to te lombor loi félaiye, te loi félai, loi félai goi. Tare horita banai de, hoide, horita ehón tui magile toró diyum añí Tutar diyar horita. Tutar diya na diya. Añáttu zobin boran no tákile yó, añáttu muc, sela muc zaito goi de, hátta hátta za foitto. Eçe hono bosór tiya táile hono muc hono kessú oddo no. Muc eçe deriba táki gele goi, e suro óle yián to loi za goi. Yián to Luboinna far garaileo farer, Uaccom far garaileo farer, Bilaiccór diyar far garaileo farer, ene lesur dóri faraiyóre fare zaibe goi, sela muc za goi. Tui ítara hóbor hóde fára hotá, iín kessú no iín. Baluhali hal hóde Kiyamon hal, Baluhali hal, Kuhari hal, Baluhali halor mukót mottor 26 kani zobin asé. Na, Baluhali halor mukót mazé muthé dui kani zobin asé, yián beci félai mabbe. Kuhari halor mukót mazé asé 26 kani zobin. Te añár hotá, te añár gór, añár zobinor hotá tui hoile tui ki zanos ere? Ki zanos de? Hóbor hoó de bole tara. Ar naggan. Te hísabe mou dhake, añí bosó dhoóñr hísabe añáro ibáye mou dhake, Anuare. Aiyum, aiyum, ziyalhánar bútore ya. Hóde aijja tui kessú fúinnos né? Añí hoóde añí hoçé kessú fúinno ziyalhánar bútore mamu. Hóde mou aijja hóde ítara ARSA r fuain hóde 40 zon dóra háiye, 40 zon inore hóde bekkúnore hóde kiyóre zogora der, Kiyóre fáça loiyóre, bari mariyóre, age gañt furi giyé bóle. Eçe félai der. Ki maijjé de honar harata, í Moge ezzono no mare. Maincór ata mara faiyé de. Itare maru taru buli bonduk dóri roiyé. Te manúic ín endilla maijjé de maijjé de, eçe añí sual sual goijjí de asé. Hoóde añára keén goijjum? Tui toré no, añí, tui taré no maille añí toré mariyum. Héngiri mara faiyé, héngiri gañtot diyé. Tóile tará dóra kiyólla háilo, uggúa hotá nai né? Taráre zeto tarár uore gozob óiye de uá, Teknafottú zeto but sáriyóre niyele tuáno cúru óiye. Te tará te ficcá zagói no foitto na. Te but loiyóre tará tuáno loiyóre, tuán loiyóre kule farai zagói, enkó farai diri. Tará faraiyé. Faraiyére ar but hodin dhoóñr no saman dóile yó. Gorí hañsattú ouza félaile yíantu baáre neelai no fare. Gorí bicí óile zaide ói no fare. Hañsar mazé théli ouza féle. Tóile ela zettót dol for ói zai bóle, ar but yían lamai no fare, ebe budor salaiyó de ítara to dol mura golo goijjé. Ela maincé eçe ar farar maincé zaade, eçe gele but keda bazi roiyé, eçe zai zaade kessú nai, manúic zon kessú nai, héçe kessú sara mara faiyé ítara. Ene fouran ítarare hókumotor military, Nasaka, Nasakare hoiyé diri. Nasaka aiyóre bere ziba uggúa bóle Sira Mura. Tará fouran Bormura no golo goi. Iba uggúa Sira Mura bóle. Sairó dhahotte kuwari gíri felaiyé. Ar ezzono loitto no de tarár yíantu bekkún dóri fela foijjé. Ar Moggur fodde óiye tará to iyáde bonduk asé. Garai giyé, farai giyé, hodi kessú no óin. Kessú no. Tará to fight gora foitto, fight gori moitto, tará cóhid óito. Tará ebbere ebbe nizamot dóra di felaiyé. Nizamot dóra di felaiyé. Te ebbere goru zoramon zoraiyé diri. Te goru zoramon zoraiyé de tarare. Te ehón hotá óilde, eçe ARSUr fuain, eçe 300, 350 manúic asé ARSUr. Tolob háiye de Saudi Arabot. Foila 350 tiañ dito, baade 300 tiañ diye, baade 250 tiañ diye, bec bák ei Gumama farar ya, mazot ya, bol kélar, raitta bol kéla dile mala tolob asé diya, Mustafa kat, iño tiriya, Gumama farar mukkan tiri. Híyo mazot dol óito goi tara. Morot hobbar dhakail, hoda añárar mitinot aisé na, añára kun kailla fuain de, mui hono miyade no zai. Mui hono tuáñra ARSU goró, hoda no, no, añára ei ARSU ar no gorí. Hakikot tará ba ARSUr gujjali. Añára farar ekzon na, Sultan. Ekzon na Sultan, ar ekzon na Soidur Rahman. Ín añára faijja hoi na, añáre bodda dhake. Ar uggúa añár halato bái, ítar nam Salatullah. Ín ARSUr fuain na, ARSUr fuain beton hái de ARSUr fuain ín. Tarare añí hono nam dóri no hoiré, endilla uddá hoiyé de asé. Tuáñra Allar waste, tuáñra de beton háiyo, mi fotowa yó saiyó eçé. Fotowa lai hoódde ki, tará zodi ze jihad no gorí, hoódde Saudi Arabot beton háile taralla haram, taralla haram. Haram há diya tará ya. Tará hín forai, hín hái, fuain dóri háfes banaiye de beci asé fuain hínor bútottu. Eçé moloi óle fotowa dowa, baittá gorí hoó mana, bafor hoboror mazé angur gas fuitte, angur ín, angur dóijje, angur ín háile bóle, angur ín corbot banai háile ín bóle nafak óibo. Eçé hotá aró beci hoiyé. Gusól óiye de maiyafuainde bóle ruçi fiça banaile ín nafak óibo. E kuñuror gusso, kuñuror dud háiye de sóol bóle, hín háile bóle nafak óibo. Toi ín bái, ín hotá hoilé, mottú fal maitto mone hoó, Allah, ínor hásá nasá dekíle. Ín bere bekkínor gujjali ai ARSU. ARSU uththé de Mokka Córifot uththé de. Bec bák hududor bútore, Mokka Córifot Zidda, Mokka, ínot uththé de. ARSU. Beton wagaira diyé de ARSU ye. Iya háilla ARSU ola iya zone hoó de, añára sair fañs cót manúic hoó de, haró cóñço boro zai dol óiye bóli hoór mitin titin goijjé, Dhiku Raiyó hoór hotá hoibar, Dhiku Raiyó uddá accíl. 200 lak tiañ foijjonto de bóle, ei tará serang ói, maincé tiañ no de. Ete mastor Aiyubor ki kosúr asé, en hoó de. Mastor Aiyubor kosúr nai. Mastor Aiyub fun dite giyé de, fun lagai dite giyé de na re. Bangladecor ma fun lagai dite ne. Bangladecor fun lagai dite. Te bóle hoiyé de hoda, añáttu hoda átiyar hodún asé de ín, hoda ín garai de ín, hoda re saf goitté bout cómoi lage, 1200-1300 átiyar asé bóle. Hín só gorí diri añí. Ere fun lagai diyé de ne, Borma olar fun maijjé diri. Asóle hotá óilde 78-or rifuzi, 78-or rifuzi óiye de, añár ma tará mana goijjé de, hoóde no maris, tui maincóre no maris. Noóile gorur ude bandi tumi ya. E Arus walaye dahát de, arus walaye dahát de. Tóile añáráttu añá keén goijjé bela? Añára nozar ói giyé, ó baade mucór zak loi giyé. Mucór zak loi ze mucór zak failum. Giyar mazé Basra man Cámlapur, Cámlapur mucór zakkún failum. 1400 barang soli accíl e bosór mottú. Ki Allar kudurite e bosór bicí soli, dan attú dan, bicí dan baindílam. Añára dan tan besi no félaitam. Añár bafe hoódde, gorif ókkole hoçé faibo kinibálla, eçé solor duan asé né? Taáttu to hono 100 tiya, 1000 tiya dan besi ere hono añára to oinno harbar gorá no foijjé. Añáttu diyan bingi zalu asé añáttu. Añára to foicá abba tere zuri. Hé nilla tere zuri félaiyóre, e arus walar zoriya añára tái no fari de aiccí de. Eçé hono Mog no aiyé, militeri no aiyé, Tumbur darga aiccí, darga aitó deri. Tuáñra endilla endilla goró, saitó aitó endilla goró. Tuáñra zaile zagói, tuáñra mara no goijjó. En hoitó de. 92 hotá endilla. 92 mazé añára no farai. Raitta óile gór baár kúli tíai, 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 dahait aibo buli. Te 92 de na saga aigiyói, na, iba mazé sóol gorá no, na saga de to aicé, uddá duare gúm zai añára bere, dahait ai no fare. Dahait ó gudam mazé goitó dahait. Na saga de hono raitta óile hono gudam no zaito. Te ó báiyain, ó báiyain, ehón hotá hoór de fottí din, zetará arusor hotá hoór, arus walaye añárar kual baháriya laiye de, ítara hoitó hoór de ki, foolaiya zaiyóre hoó dec báñgi de. Ó sudur far foolaiya zaiyóre dec báñgile, e faraiyar fua zibáiye hoór, hítattú ki asé decót? Yián hoilé aññí hoó boitto, añáttu hoó boitto der lombor. Fura Arkanot Ataullaye dec báñgi hoilé añáttu hoó boitto der lombor. Ki añáttu ar be zobin dala aññí ehón no dekír. Age accíl né, zomidari hinde báñgi felaiyé. Ehón mazé añáttu ar be zobin dala manúic no dekír aññí. Taile táiko, añár mukóttu to hotá yián no nole. Añár to 12 fozot asé, Allah dile. Buijjó né? Fozot e to uggwá na saga le félai nile mazé, 2013 mazé, ebbe Ferini zaiyóre mokoddima goijjé. Feriniye hoódde, Ferini mu ere de duwa, thaim mu de Ferini mu. Ferini yián tara ki ó? Ferini mu hoódde de fulicor foro. Ite Mog. Baade ziba thaim muhor, iba Borma, iba militeri boro. Te añár báiye zaiyóre, dari gare bóle goilló goi, Ferini murore goilló, dorhar lekiyóre. Tar bóle hoódde, tottú hoódde ere goilté dor no lage. Tui mottú dor kiyá lagito? Tui mottú fañs dun zobin loi, mui to hono torore no aiyóm. No hoóm tore. Tui mor guda bái loi félai tui. Guda no tuáñrar taingor bútore no gole. Ite nokcá saádde, ó. Ó. Borma yíane fouran kerini diye hoçé, Busidongor 513 lombor terang hoóde kerini diye. Itarare itar yián saik gorí sa goijjé. Hone Borma yían saik gorí sai, itarar hoóde keda fanir rasta de. Ó, añár to fañs dun loi félai de, inor fanir rasta iya goródde. Ene dada yó diri ya, dada yó gol diri. Ibar ya, 2016 guari. Eta Ataullar kusur ki asé? Ataullar ekkán hotá yián óile tara hoitó. Ruáingga hoi nam fárai faijjé de yián. Ruáingga hoi musolman asé de yián nam fárai faijjé de yián. Cúkuriya óile gorón sa. Ei munafekor fuaindottú. Ei ARSA dolor munafek ókolottú. Ítara to Ruáingga holar. Lekin ítarattú bíça tola nái eçé decót. Ar hísabot ebbare zeçé asé zin bidecor mazé lidari gorór, eçé gorór, eçé, in bíça tola sára manúic. Bíça tola nái. Hotá uán no hoómot diriya. Yián hoitó né, yián no hoór né. Toi hotá ene diya. Eçé mi hotá hoómor eçé aró zone hodin diyan, tinnan diye de hoómor. Bát hái eri ene sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.